Bos días, ¿qué tal? Aquí estoy en a Píntega Amarela y, como sabéis, el reto del Mannequin Challenge está pegando muy fuerte estas navidades, pero nosotros queríamos hacer algo en a Píntega Amarela que fuera distinto. Así que solo queremos deciros una cosa. Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Bo Nadal. Bon Nadal. Bo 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 Nadal e ventureiro aninovo. Bo Nadal. Bo Nadal. Bo Nadal. Bo Nadal. Bo Nadal! De parte de Alba, de Pablo y de Jesús. Bo Nadal. Bo Nadal. Bo Nadal. Bo Nadal. Tengo que repetirlo 20.000 veces. Bo Nadal. Bo Nadal. Acción. Bo Nadal. Sí, ya no tiene sentido así la solo. Bo Nadal. Grabando, acción. Bo Nadal. Otra vez. Otra vez. Bo Nadal. Bo Nadal. Como lo digo, así está bien. Sí. Bo Nadal. Bo Nadal. Bo Nadal. No, Bo Nadal no, Bo Nadal. Acción. Bo Nadal. Bo Nadal. Vale, pero deja un poco, no digas Bo Nadal, Bo Nadal. Bo Nadal, Bo Nadal, Bo Nadal. Bo Nadal. Again. Otra vez. Otra vez. Acción. Bo Nadal. 3, 2, 1, acción. Bo Nadal. De Alba, de Acción. Bo Nadal. Acción. Bo Nadal. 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 De parte de Jesús, Bo Nadal. Pero bueno, niña. Bo Nadal. Francia. Acción. De parte de Jesús, Bo Nadal. Acción. Bo Nadal. Bo Nadal. Bo Nadal. De parte de Alba, de Pablo y de nadie más. Y de Jesús. Y de Jesús. Acción. Bo Nadal. Vale, un poco más de alegría en la vida. Bon Nadal. Bon Nadal. Joder, tres veces ya. Bon Nadal. Bon Nadal. De parte de Jesús. Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Vale, pero... Bon Nadal. Bon Nadal. Ya, no. Otra, último. Bon Nadal. Acción. Bon Nadal. Bueno, alguna tiene que haber salido bien. Sí. Bon Nadal al final. Bon Nadal. Ya.